Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Ахәаша ауха, Драндатәи абахҭаҟынтә ибналеит хҩык абаандаҩцәа. Имҩаԥысит Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи Иорданиа инхо аԥсуаа рхаҭарнакцәа рԥылара. Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аветеран Елеонора Козмиди илгәалалыршәоит аибашьраан ампыҵахалаҩ дызҭаиргылаз. Ахәаша ауха, Драндатәи абахҭаҟнытә ибналеит иҟарҵаз ацәгьоура бааԥсқәа рзы зус ӡбаны иҭакыз Қырҭтәыла атәылауаа ҩыџьеи аԥсуаки. Ари ахҭыс азы Гәылрыԥшь араион апрокуратура аусҭҵаара хацнаркит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иахьа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҟны иазгәеиҭеит, амилициа аусзуҩцәа аламкәа ареспублика абахҭақәа рҟнытә ушзыбнамло. Аамҭала ирбаандаҩуп ари аус аиҿкаара иалахәызар ауеит ҳәа гәҩарас ирымоу 10-ҩык аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа абрифинг аҿы иазгәеиҭеит, Драндатәи абахҭаҟынтәи абаандаҩцәа ирмыцхраакәа бналашьа шрымамыз. Араҟа мҩашьарада иубоит абаандаҩцәа рыбнаҵара аус рнапы шалаку абахҭаҿы аус зуа. Убри иахҟьаны иаанкылоуп 10-ҩык аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа, иҳәеит Кобахьиа. Хҩык абаандаҩцәа аушьҭын, рхала имцаӡеит, иаушьҭын, иаартны ишәасҳәоит, иаанкылоуп 10-ҩык аҩныҵҟатәи аусқәа рҟны аус зуа ауаа, апрокуратура адҵа ҟарҵеит раанкыла. Иҟарҵаз доусы еихароу абри зегьы аҭҵаара иақәуп. Реваз Угрехелиӡе, Пачук Килатариа, Гәырам Инаԥшьба иҟарҵаз ацәгьоура бааԥсқәа рзы рус ӡбаны иҭакын, Драндатәи абахҭаҿы рыҿҳәара рхыргон. Пачук Килатариа иакәзар, Драндатәи абахҭаҟынтәи знык дыбналахьан, аха даанкылан. Арҭ абаандаҩцәа рыхҩыкгьы иҟоу адырраҭарақәа рыла аҳәаа иахысны Қарҭҟа ицахьеит, иҳәеит Аслан Кобахьиа абрифинг аҿы. Абри аус аҿы аҩныҵҟатәи аусқәа русзуҩцәа рыцхыраара ыҟамкәа уаҩы залыршахомызт. Уахынла асааҭ 2 рзы иҟалаз ахҭыс азы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ахь адырра ҟаҵан ашьыжь асааҭ 10 рыбжазы. Уи аамҭа иалагӡан абаандаҩцәа Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа иахысхьан. Иҟаҳҵалакгьы абаандаҩцәа шьҭахьҟа иааҳгароуп, ахара зду зегьы ирықәнаго аус иақәыршәахоит, иҳәеит Аслан Кобахьиа. Драндоума, иара Аҟәоума ихыҟазаалакгьы, иара ихала цашьа имаӡам уа. Ус иҟаҵоуп, еиқәыршәоуп иара абахҭа, ауаҩы уа иҭаку ихала дызцозар, уа иҭаку зегь цахьазаап. Уа иҭаку уаҩ-мыцхраа цашьа имаӡам. Уажәоума, уи аԥхьа ианыҟалаз аума, ианакәызаалак ианыҟаз абри аибашьра аантәеижьҭеи, имаҷымкәа убрантәи уаа цахьеит, аҩныҵҟатәи аусуцәа рмыцхраакәа уаантәи цашьа амаӡам. Қырҭтәылаҟа ицаны ақырҭцәахеит ҳәа шьоук ргәы иаанагоз ргәы иажьеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аструктурақәа ирымоуп амчгьы алшарагьы урҭ ахьырхәра. Ианҳалшалак ишәаҳҳәоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа дазааҭгылеит иара убас мышқәак раԥхьа иӷьычыз аусҭгылаҩ Вачаган Петросиан иԥшааразы аус шхацыркуа атәы. Аслан Кобахьиа иҳәеит аусҭгылаҩ Аҟәантәи Очамчыраҟа дышцоз дшааныркылаз, анаҩс дшырӷьычыз. Макьана ари аус азы инарҵауло адырраҭара ҳамам, аусҭҵаара хацыркуп. Ҳгәы иаанагоит, иаарласны ацәгьоуцәа рхаҭара шьақәыргылахап ҳәа азгәеиҭеит Аслан Кобахьиа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 24 шықәса раԥхьа, арҭ амшқәа рзы, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә Гагра раион ахы ақәиҭтәразы аԥсуаа ажәылара мҩаԥыргон. Октиабр 2 рыҽны, ижурналисттә уалԥшьа шынаигӡоз, Гагра дҭахеит Аԥсуа телехәаԥшра аоператор, Леон иорден занашьоу Анзор Кәарҷелиа. Есышықәса аибашьра еилгеижьҭеи октиабр 2 рзы абрахь иаауеит Анзор Кәарҷелиа иҭынхацәа, аус ицызуаз, ибзиан дыздыруаз иҩызцәа. Дахьҭахаз аҭыԥ азы ааигәара игылоу абаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит. Усҟан, 24 шықәса раԥхьа, ателехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ далан Анзор иҭахара лабҿаба избаз ажурналист Слава Сақаниа. Анцәа шаҟа шықәса лахьынҵас исиҭаз сыздырӡом, аха сыԥсы ҭанаҵы сара ахаангьы исхашҭӡом 24 шықәса рышьҭахь иҟаз абраҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Ареабилитациатә центр ахыбраҿы аԥхьа иқәгылоуп иара убас абраҟа октиабр 2 рзы иҭахаз аибашьцәа рбаҟақәа. Иҭахаз рҭынхацәа ирыцеибашьуаз есышықәса иргәаладыршәоит арҭ афырхацәа. Абарҭ зегьы иҟарҵаз, зегьы зыҟарҵаз иахьа аԥсны ԥшӡахап, ихаап, ихаахап ҳауп. Иаҵагылоу аҿеи ԥеиԥарала, жәлала, жьрацәрала, ҭахырала, Аԥсуара иахьынӡанаӡааӡо, иахьынӡаԥшӡо, Ԥсоу инаркны Егрынӡа иԥшӡахап, ихаап ҳәа рхы ақәырҵеит, рыԥсы ҭынчхааит, рыԥсы ҳакәыхшоуп зегьы, рыԥсы ҳмырԥхашьааит. Аамҭа атәы ҟанаҵоит, рыхшара зызхара изымбакәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз иахьа рмоҭацәа ыҟоуп. Аҵара рызҳаит, абзиара ҟалааит, уаҳа аибашьра ҟамҵааит, ҳахәыҷқәа рхаан абзиара ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Хҩык амоҭацәа сымоуп, Анцәа изиҳәара сыҟоуп, аха хәыҷык агәахьқәагьы саухьеит, аха. Имшәакәа, имырҳакәа, ҳаҷкәынцәа рыԥсадгьыл рхы ақәрымҵазҭгьы, абыржә ҳҿаргьы абас игылаӡомызт. Иԥсы ҭазҭгьы, октиабр 9 рзы Анзор Кәарҷелиа 60 шықәса ихыҵуан. Аха дыздыруа зегьы ҳгәалашәараҿ даанхоит 36 шықәса ирҭагылаз арԥысны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнакраи аԥсуа-адыга диаспореи Менхенгладбах ақалақь аҟны иазгәарҭеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аиааира амшныҳәа. Уи рхы аладырхәт Европатәи аԥсуа-адыга диаспорақәа рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҟны идырбан адунеи ателерадиоилахәырақәа 1993 шықәса сентиабр 30 рыҽны Аԥсны иҭырхыз анҵамҭақәа. Адныҳәалара шәҟәқәа ирыԥхьан аԥсуеи, ачеркеси, аурыс, аҭырқәеи, англызи егьырҭ абызшәақәеи рыла. Аныҳәа ахьазгәарҭоз иқәгылеит аԥсуа-адыга диаспорақәа Европатәи рцентрқәа рнапхгаҩцәа. Аиԥылараҿы ажәахә ҟалҵеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иахаҭарнакны Германиа иҟоу Хьыбла Амҷыԥҳа. Ҳазну ашықәс сентиабр 1 инаркны 30-нӡа Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк иарҳаит 37 870 350 мааҭ. Абри атәы аазыцҳауа Аԥсны Пресс иазгәанаҭоит, 2015 шықәса сентиабр азы ишеизыргаз 27 434 650 мааҭ. Ҳазну ашықәс жәымзы ирылагӡаны, Риҵа иаҭааз иршәеит 197 251 300 мааҭ аԥара. Акыр шықәсқәа ахореографиатә ҟазара арҿиареи еиҵагылоу аҿар рааӡареи рус аҟны илшамҭақәа рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Закан Шамба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Закан Шамба Аԥсны зҽаԥсазтәыз артиступ, ашәаҳәареи акәашареи рзы аҳәынҭқарратә ансамбль аҟны ахкы наигӡон. Аполитикатә партиа Аинареи хаҭала Жәлар Реизара адепутат Алмаз Џьапуи раԥшьгарала имҩаԥысит Ҭырқәтәылеи, Шьамтәылеи, Иорданиеи инхо аԥсуаа рхаҭарнакцәа рԥылара. Уаҟа ирылацәажәоит ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл агәыбылра адыркреи Аԥсныҟа рырхынҳәреи ицәырырго азҵаарақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ихьыԥшым аинформациатә маҵзура аиашара аҟны аполитикатә партиа Аинар еиҿнакааз аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа ирызкыз аилацәажәараҿы ирзааҭгылеит хызҵаарак. Аԥсны анҭыҵ инхо аԥсуаа атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭараҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәа, ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа алхрақәа ҳџьынџьуаа рҽалархәра, иара убас Аԥсны аҳәынҭқарратә телехәаԥшра аефир ҳџьынџьуаа ахьынхо атәылақәа рҟны ирбо аҟаҵара. Жәлар Реизара адепутат Алмас Џьапуа игәаанагарала, ҳџьынџьуаа ахьынхозаалакгьы Аԥсны ишатәылауаҩ зыршаҳаҭуа ашәҟәы рыҭалатәуп. Аԥсны нҭыҵ инхо аԥсуаа жәлар атәылауаҩ шәҟәы, апаспорт ҳәа ҳзышьҭоу абарҭ аҭыԥ аҟны акәымкәаны, дара ахьынхо аҭыԥқәа рыҟны роуратә азҵаара ҳалацәажәар сҭахын. Ҳара ҳгәанала, дасыдгьыл, иастәыла иахьынхо аҭыԥқәа рыдагьы дара руаажәлар ахьынхо аҭыԥқәа рҟны ахеидкылақәа рымазар, убарҭ ахеидкылақәа рҭыԥқәа рҟны атәыла ахаҭарнакцәа атәылауаҩ шәҟәы роуратә убас азин ҟарҵоит. Ҳара абри азҵаара макьана иаҳзымыӡбаӡац, даара иҵару зҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аконституциа аҟны иарбоуп дзусҭазаалакгьы Аԥсны атәылауаҩы дахьыҟазаалакгьы алшара ыҟазар аҭыԥ аҟны иоуратәы аҭыԥ аҟны иоуроуп. Уи иара изцәырнаго апроблемақәагьы ыҟами, иаҳҳәап, ҳара ҳџьынџьуаа, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ианаауа, ианцо, ирызцәырҵуа амҩан ирыцәырҵуа проблемақәагьы ацуп. Убырҭгьы иаразнак, иаҳҳәап, иара азҵаара ҳзыӡбозар, аԥхьаҟа иацәырҵуа апроблемақәа рацәахоит. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа еидызкыло афедерациа ахантәаҩы Аҳмаҭ Ҳапаҭ иажәақәа рыла, 8000-ҩык ироухьеит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа. Аха убри анаҩс иаҭахуп дара рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟны ашәҟәы рҭаҩра ҳәа азгәеиҭеит Ҳапаҭ. Аԥсны ҳатәызар, Аԥсны ҳҭаҩзар ҳҭахуп, рҳәоит ҳџьынџьуаа. Убасгьы Аҳмаҭ Ҳапаҭ дазааҭгылеит ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара анеиааира апроблема. Ҭырқәтәыла Аԥсны ахьыԥшымра шазханамҵогьы, иара иажәақәа рыла, уи апроблема аӡбара алшоит. Акы, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳауаажәлар Аԥсны атәыла аҭаҩра, аҩба ацара-ааира. Ҭырқәтәылеи Аԥсни, аӷбоума, асамолиотума, егьиума. Абри исҳәақәо игәра шәсыргарц сҭахуп, аҭырқә иҳәынҭқаррагьы иҩны ашәҟәы ианҵаны иаҳҭеит. Абри иаҵанакуа ауаажәлар дызмилаҭзакгьы имаҭәахәқәа роуп. Закәанла ижәдыруеит, Ҭырқәтәылеи Аԥсни азхаҵара рымаӡам, еиқәшаҳаҭра рымаӡам, аха ҳа ираҳҳәаз абри азакәан аҭахӡам, аиқәшаҳаҭра аҭахӡам, азхаҵара аҭахӡам. Абри ауаҩы ауаҩытәыҩса ихәарҭоу, игу, иҭаху акоуп. Адунеи аҳәынҭқаррақәа азакәангьы ԥырхагаӡам абри. Иорданиа инхо аԥсуаа рхеидкыла анапхгаҩы Ҳасан Чыџьба еиҭеиҳәеит уи ишеиднакыло 260-ҩык. Иҳәеит ҳџьынџьуаа ирызцәырҵуа азҵаарақәа ртәы, хаҭала заҟа аамҭа иадхало Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы аиура. Иорданиантә амҩа хароуп, изалыршахома зныкала иааны ашәҟәқәа реиқәыршәара ҳәа дҵааит иара. Аҳәарагьы ҟаиҵеит ари аус рыццакызарц. Иахьазы 53 ҳәынҭқарраҿы инхоит аԥсуаа. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра ишалымшо урҭ атәылақәа зегьы рҟны апаспортқәа ахьрырҭо аҭыԥқәа раартра. Ицәгьоуп, ҳәара аҭахума, 53 ҳәынҭқарраҿы иганы апаспорт аус адулара, ирыҭара. Ари азҵаара зныкым-ҩынтәымкгьы ицәырҵхьеит. Ари азҵаара Ҭырқәтәылагьы аус адула ҳалоуп. Афедерациа ҳареи ҳаиқәшәараҿы ианакәызаалак уи азҵаара цәырҵуан. Адунеи аҿгьы иҟаӡам уи аҩыза аҳәынҭқарра мышкы-ҩымш рыла унеины апаспорт удырго. Иахьынӡауа ҳа ҳахаҵгылоит, иахьынӡауа ҳара имҩаԥаҳгоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба иҳәеит ҳџьынџьуааи Аԥсни ринформациатә еимадара арӷәӷәара шаҭаху атәы. Ҳара иҳамаӡам Ҭырқәтәыла ҳабжьы неиртә, Ҭырқәтәыла иарбартә еиԥш аԥсуа телехәаԥшра. Ҳара иҳамаӡам арадио абжьы наӡоу, интернет ала маҷ-саҷқәак ҳабоит, аха насгьы Ҭырқәтәыла ҳара иҳамаӡам акорреспондент дыртәаны уа имҩаԥысуа ажәабжьқәа. Иахьа имҩаԥысыз Аԥсны Ҭырқәтәыла ирбо, ираҳауа аха ҭынч днадтәаланы. Аинтернет зегьы ахархәаршьа иазымдыруазар ауеит, ирдыруазар ауеит, аха ишиаша ицо. Абри еиҳау мчы змоу цҳаны даҽак ҳамоуп ҳәа сыҟаӡам, убригь еиҿкаазар бзиоуп. Аԥсны дшатәылауаҩу зыршаҳаҭуа ашәҟәы зџьыба иҭоу ҳџьынџьуаҩ иԥсадгьыл ахь игәыбылра еиҳагьы ишьҭнахуеит ҳәа азгәарҭеит аиԥылара иалахәыз. Амра Амҷыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа адҵа ҟаиҵеит аҿар армаҵзура ашҟа рнапхьареи, зыҿҳәара нҵәаз асолдаҭцәеи, аматросцәеи, асержантцәеи, асҭаршынцәеи армаҵзура аҟнытә рхы рақәиҭтәреи рзы. Октиабри декабри рзы армаҵзура ашҟа инарыԥхьоит 18 инаркны 27 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аҿар. Зураб Ачба ихьӡ зху ацентр аҟны имҩаԥысит Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Елеонора Козмиди лԥылара. Аԥсуаа риашара дахьадгылоз дахьырҟьаны аибашьра анцоз, лара ақырҭқәа дырбаандыҩуеит. Абырзен ԥҳәыс илхылгаз Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аиԥылара аартуа ҳџьынџьуаа рҭоурых дгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Вадим Ҳаразиа иазгәеиҭеит, уаанӡагьы аҿиара бзиа змаз ҩганктәи аизыҟазаашьақәа аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳагьы рыҽшдырҭбааз. Уи атәы шьақәнарӷәӷәоит Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа хылҵшьҭрақәа иреиуоу аҿар Аԥсны ахь ирымоу азҿлымҳара. Ҷыдала ҭабуп ҳәа ахиҳәааит Афедерациа ахьӡала арахь иаашьҭыз агәыҳалалратә еидара. Иахьа ҳзеизаз хҭыс дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҩыза ахҭысқәа уаанӡагьы иҟалахьан зныкым-ҩынтәым. Ҭырқәтәыла еиҿкаау Аԥсуа культуратә центр Федерациа Аԥсны гуманитартә акциа ҳасабла иаарышьҭит амаҭәақәа. Ганахьала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩы Аҳмеҭ Хапат иажәақәа рыла, ари аҳамҭа ажәа мыцхә ахҳәааӡам, избан акәзар, уи ҟазҵаз тәымуааӡам, аԥсуаа ахьыҟазаалак еишьцәоуп, аҭоурыхтә зеибафара анкьа зыԥсадгьыл иаҟәнагаз рхылҵшьҭрақәа рашьцәа иахьа ацхыраара хәыҷык рызрыҭозар, уи гәахәара дула иҟарҵоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Ҳа иҳалшо акы ҳәа исыԥхьаӡом, аха иҳалшо ала, абри ашықәс ҿыцгьы иеигоуп, аӡынра ааиуеит, иҳалшо ала аҿар рзыҳәан, аӡӷабцәа рзыҳәан, ауаҩы изыҳәан амаҭәақәа рзааҳгеит, ҳамҭас иааҳгаз акгьы иаԥсаӡам, са сшәызҵаауазар, аха ҳамҭас ирԥхаӡар ҳгәы иахәоит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит демографиа аиҳабыра, Вадим Николаи-иԥа Ерқьан Қәҭарба. Абра Кьараз ҳәа иҟоуп рҳәеит, даара ибзианы аус руеит, иҭабуп ҳәа расҳәеит хаҭала Буаҭгьы. Абри изымаҭәахәу ҳауаажәлар ишырзыргауа, хәыҷык илақәа иҭгәырӷьауа дыҟазар, абри ҳара ҳгәы даара иахәоит. Ҳгәеисыбжьы Аԥсны азоуп абжьы згауа. Убри Аԥсны иҟоу изегьы ирдырыр сҭахуп. Ҳаиҳабы Аҳмеҭ Хапат акыруараҟан иара иусурҭақәа кажьны, ҳажәлар рзыҳәан убра дызԥынгылоу аусқәа изегьы иаҳбуеит, уахәа ду алаҳхуеит, иҩызцәа идгылоу ҳаҷкәынцәа ус иҟоуп. Убас сгәы иаанагоит. Иахьатәи ҳазқәу амҩа дықәмырӡӡакәа ирыҭбааны, арахь иҟоуи уахь иҟоуи рымч еилаҵаны, ҳахиахәақәа изегьы ҳзыҳәаны Аԥсны амч аманы, иҵегь акрура ишхараркуа убри сгәы иаанагоит. Избан акәзарны, ҳара тәым дгьыл ахь иҟоу, уахь амч иҳамоу иҳамами, уи даҽакуп. Иҳамазаргьы гәахәа алаҳхуеит, аха ҳара изегьы абри игылаз ахьыԥшымра, иаҳнарбаз алашара ишәыршәыруа икнаҳау ҳабааирак адунеи ахьынӡашьақәгылоу илымбаарцы, ҳамч ара еизаҳкуазароуп, ҳхыԥхьаӡара ара еизаҳкуазароуп. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» аԥҵаҩцәа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, атехника мҵысқәа ирыхҟьаны хәыҷык аиԥхьара ҟалеит, шәара шәахәаԥшуан арепатриациа аилак аҿы иҟаз аиԥылара. Уажәы сара даҽазнык ишәеилсыркаауеит Зураб Ачба ихьӡ зху ацентр аҟны ишымҩаԥысыз Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Елеонора Козмиди лԥылара. Аԥсуа риашара дахьадгылоз дахырҟьаны, аибашьра анцоз лара ақырҭқәа дырбаандаҩуеит. Абырзен ԥҳәыс илхылгаз Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭа. Сара еснагь схала сыҟан, аха Анцәа исаҭәеишьеит аҩызцәа иашақәа. Абас лажәа далагеит еицырдыруа амузыкарҳәаҩ, 50 шықәса иреиҳаны Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы рҵаҩыс аус зухьоу, акультураҿы ллагалаз Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Елеонора Павел-иԥҳа Козмиди. Цәаҩала мыцхәы итатоу, зҟазшьа ҭышәынтәалоу, ҩныҵҟала здунеи ԥшӡоу, злаԥшҳәаа ҭбаау, зҵарадырра ҳараку лара дыздыруаз зегьы рзы иџьашьатәу аартрахеит аибашьраан иаалырԥшуаз апринципқәа рымԥсахра. У некоторых, может быть, принципы меняются в жизни, у меня нет. Вот я с юности считала, что упал человек, дай ему руку. Плохо человеку, помоги ему. И это не поза, и не красивое слово. Я действительно так поступала в жизни. Елеонора Козмиди диит, илызҳаит Аԥсны. Ари атәыла лара бзиа илбо ԥсадгьылуп. Амилаҭ форум аидгылара анаԥырҵ раԥхьатәи амшқәа инадыркны уи аусура активла далахәын. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалҭоз адгыларазы лара изныкымкәа лгәылҽанырҵахьан. Иаалыкәыршан инхоз милаҭла иақырҭуаз агәылацәагьы аартны иларҳәон, лҽаанылкылар, лхы лыхьчар иаҳа ишылзеиӷьхо. Аԥсуаа дрыдгылан еизылгоз анапаҵаҩырақәа рзы изныкымкәа илықәӡбахьан. Елеонора Павел-иԥҳа илгәалашәоит уахык зны дшаадырԥшыз, лус рыӡбарц азы адәаҿы еизаз лгәылацәа. Уи ашьҭахь хара имгакәа аԥсуа еибашьцәа рыбџьар лҵәахуеит ҳәа ахара лыдҵаны ақырҭқәа дҭаркыртә иҟарҵоит. Меня ж посадили в сентябре, были жаркие дни, вонь стоит страшная, а там окна выходят прямо вот так вот. Два дома и щель. На ночь открывали, там в двери же есть форточка, мне не открывали. Нет, я враг народа. Елеонора Козмиди илҳәоит, лара џьаҳаным дшахрыжьыз, мчыбжьыла акарцер дҭакны дрыман. Адәахьы ддәылыргаӡомызт, афатә анлырҭоз ианлырымҭоз еиҟаран. Аиҳарак лашарада дыҟан. Аветеран иазгәалҭоит усҟан лара 20 кьыла еиҳаны ишлыгхаз. Лассы-ласс ашә цәыҵраан илзынрыжьуан, аха уи зыҟарҵоз ахатә ҵаҵӷәы аман. Дыбналоит ҳәа далагар, илеихсны дыршьуан. Они хотели убить меня с самого начала. Они меня туда бросили, а дверь оставили открытую. То есть она была прикрыта, лежит ключ и замочек. И туда довольно часто врывались гвардейцы, наставляли на меня автомат, имитировали расстрел, убегали, потом следующие. Пугали. Но была бы я подурнее, вот, открыта дверь, беги. И при попытке к бегу меня бы просто расстреляли. Имели право расстрелять. Да, совершенно верно. Ну, я же не дурная. Я закрыла и сказала: «Возьмите ключ». Сорвала им это дело. Лара дҭакын 97 мшы, уи лоушьҭра алыршахеит Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аиҿкаара ацхыраарала. 80 шықәса ирҭагылоу аветеран иахьа лхала дынхоит, илхылгахьоу агәаҟрақәа лгәабзиара ианымԥшырц залымшеит, уи иахьа иуашәшәыроуп. Ари астол гьежь аиҿкааҩцәа ирҳәеит уи амҩаԥгара хықәкыс ишамоу, Елеонора Павел-иԥҳа Козмиди леиԥш иҟоу ахӡыргара иашьҭам аветеранцәа рҭоурых аиҭаҳәара. Сара сгәаҟӡом, лҳәеит, акы заҵәык ауаҩԥсы ихаҵгылароуп исҭаху, лҳәеит. Убри аганахьала, дара акультура аганахьалагьы исҳәарц сҭахуп, 1956 шықәса инаркны, 2010 шықәса рҟынӡа афортепиано длырҵон амузыкатә училишьче аҟны. Ари лаҟара аус зухьоу даара дмаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит акультура аусзуҩцәа рганахьала. Аха маҷк урҭгьы дыргәаламшәозар акәхап, нас, лара лхы ӡырганы сшәымбаӡои ҳәа игылоу лакәӡам, дрызгәамҭазар ҟалап. Астолгьежь хыркәшо аветеран агәаларшәагатә ҳамҭақәа лыҭан, даҽазныкгьы лара Аиааира амшныҳәа лыдныҳәалан. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа хәынтәуп. Аԥсны Москва имҩаԥысуа агра-ааглыхратә форум ахьтәы ааԥын аҽаланархәуеижьҭеи. Уажәтәи афорум мҩаԥысуеит октиабр 5 инаркны 8-нӡа. Аԥснынтәи ацәыргақәҵаҿы инагахоит ақыҭанхамҩатә алыҵқәа ҭзыжьуа 16 наплакы ралыҵ. Иазгәаҭатәуп ари ацәыргақәҵа аусура рхы шаладырхәуа 26 ҳәынҭқарра, иара убас Урыстәыла арегионқәа 64. Уаҵәы иазгәаҭоуп аминистрцәа реилазаара изамҭанытәу реилатәара. Уи аҟны ирзааҭгылараны иҟоуп 2014 шықәса рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аиндикативтә плани, иара убас ақалақь Афон ҿыц иахьаҵанакуа ахәыҷбаҳча аргыларазы адгьыл азалхреи рызҵаатәқәа. Очамчыра ақалақь аҿы игылоу иԥшьоу Евстафиа Ԥсилтәи иуахәамаҿы иахьа иазгәарҭеит иара игәаларшәара амш. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Евстафиа Ԥсилиа епидиит Иустиниан Аҩбатәи ихаан, амш анихыҵуаз иаб аӡы дзааихит Цибилиум ижәытәӡатәиу ауахәамаҿы. Евстафи ҳәагьы ахьӡ ииҭеит, иргәаҟны иршьыз иԥшьоу Евстафи Плакида иаҳаҭыр азы. Иԥшьоу Евстафи Аԥсилиа анапхгара иҭон аабатәи ашәышықәса алагамҭазы, 738 шықәса рзы Сулеиман напхгара зиҭоз арабцәа рыр Аԥсилиа иалалеит. Евстафи Аԥсилиатәи дытҟәаны игарагьы рылшеит. Ҩышықәса иара дҭакны дрыман Месопотамиа ажәытә қалақь Харран. Ари аамҭа зегьы иара аԥсылманра идикыларц идыргалон, аха мап ацәикит. 740 шықәсазы Евстафи Аԥсилиатәи ашьра иқәырҵеит. Сегодня в честь празднования Евстафия Апсильского мы праздновали божественную литургию, то есть с утра был молебен водосвятный, потом божественная литургия и крестный ход вокруг храма. Делали бескровное жертвоприношение Богу нашему и молились мученику Евстафию Апсильскому. Евстафи Аԥсилиатәи раԥхьатәи аԥсуоуп зыԥшьара мрагыларатәи мраҭашәаратәи ақьырсиантә уахәамақәа иазхарҵаз. Евстафи Аԥсилиатәи дреиуоуп Аԥсны зегь раасҭа иазхарҵо аԥшьацәа. Иара дыԥхьаӡоуп дыхьчаҩны, иара убасгьы жәҩантә хылаԥшыҩны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи афымца еихшарҭа аусбарҭа ауааԥсыра рахь адырра ҟанаҵоит арширатә усмҩаԥгатәқәа инарымаданы. Уаҵәы, октиабр 4, ашьыжь асааҭ 10 инаркны 16 сааҭ рҟынӡа Аҟәа Алашарбага аҳабла, иара убас ареспубликатә стадион иаԥну амҩадуқәа рҿы афымца лашара шаанкылахозы. Уаха инаркны Аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь иҭыҵуеит аҭоурых, аетнологиа, афольклор ирыдҳәалоу апроект ҿыц «Ахьышҭа». Уи авторс дамоуп Џьамбул Инџьгьа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭалаз амчыбжь азы шәнапы злашәкуа аусқәа қәҿиарала имҩасааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иҳараку аҳаирқәыӷәӷәара. Уи иахҟьаны уаҵәы маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 9 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 8 градус, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 14, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 26 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 14, ҽынла 27 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 27 градус ыҟоуп. ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 15, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 28 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауп, ԥхара уахынла 16, ҽынла 27 градус, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Шәахьыҟазаалакгьы аманшәалареи агәалаҟазаара бзиеи шәыгымзааит, абри ауп иахьазы, абзиараз! Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы ишәымган.